verdad que antes vivíamos. Lucy, este back. ¿Verdad que antes vivíamos acá? Tengo que venir a la doña Teresa como quiera, pero es que ahora ya... Mira, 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 mira. Mira, con los cuajos de afuera, con los cuajos de afuera, mira, mira. Se cree que está divina, se cree que está divina. Chocha de la vida, la indígena esa, bueno, pero para ellos hoy está hermosa, ¿no? Hoy está lindo para venir a la finca. No, no está lindo. Es calor. Calor y no hay nada como la gente en esta puerta. ¿Dónde está el teléfono? Yo lo tengo. Dame que voy a llamar a Charo, a ver.